agluto to tit pacham. Pokpoklit. Pokpoklit with lemongrass. Dapay bukal ti mangga na. Yan. Bukal ti mangga. Loyang dilaw. Kamatis, sibuyas. Tapos itong magpapasarap dito. Nagpapabango ng aroma. Ayan o, lemongrass. Sa loob lahat ang ricado. Pinakuluan natin yan. Tapos natin ilalagay itong isda sa mainit na apoy. Ayan. Dakkel latik kalib na. Oversize. W man na dito. Kabasitan ta. Ito padakkel na. Diba? Pabasit. Badakkel. Masitan lang. Yan. Ito on off na. Bango. May lemongrass.